Bike te khongsa scooty ni bisingo thutai laimani bai thika khorok ni sikla rok tei thimrajak tei khorok tham sikla rok thingnai rok ni mung Bishnudas Teli Tondoi pati mungkok tisal horot ni Chintopur ni Charbara Barat Bangla Railway Station biskango haino hailahar pati mungo jokha khorok ni sikla rok ni langma aba haikeno thimrajak tei khorok tham sikla rok pati mungni yagolo khorok thamno Agartala jibi sakhamnogo tei khorok nino hapaniya sakhamnogo rohorjakmani koktoma Fiaba jibi sakhamnogo sogya sini sikangno chokha khorok ni sikla rok ni langma Thuinai rok ni mung Bishnudas Teli Tondoi abo haikeno thuinani lama wa Agartala jibi sakhamnogo tlangjangnai tei khoroksa sikla hapaniya sakhamnogo sak naijagoi tongo tabuk tei khorok ni sagodu khumanai rok Koktisal horo ni Chintopur tei Charbara Barat Bangla Railway Station biskango bike tei khongsa o scooty ni bisingo thutai laimani bai patikha o pati mung Fiaba busuk doi scooty tei bike chalokjak tongmani bagai asukiri maisingchake sagodu khumanka thuinai khorok nai sikla rok tei sagodu khumanai khorok tham sikla rok abono tigi mungsa siya nok ni boro rok এরপরে হ্যাঁ কোনো বিপদ হয়ে গেছে না মানুষের তো শুনছি স্কুটিটা এদিকে তারা বাড়ি দিচ্ছে এমন শুনছি স্কুটিতে তারা এদিকে তো যাইতেছে হ্যাঁ চালাইছে না ব্যাগ চালাইতেছে যে ছেলেটা মারা গেছে হ্যাঁ চালাইছে হ্যাঁ চালানোর পরে এদিকে তো স্কুটিটা বেগে এসে তারা বাড়ি দিচ্ছে তারা বাড়িতে মনে করে তারা পড়ছে পড়ানো সেটাই এই ছেলেটা মরছে বাচ্চা করতে পারে না তারা সবাই সেন্সলেস কয়জন মারা গেছে কয়জন আসলো এখন তো এখানে তো দেখতেছি 2 জন আর জীবিত বলে একজন ফেলাইছে তাই হ্যাঁ কেমন আছে কইতে না স্কুটির একজন ছেলে এখানে ভর্তি করাইছে Pati mungni yagolo Agartala jibi sakhamnok tei hapaniya sakhamnogo dolai thangka sagodu khumanai tei thuinai sikla rokni nokni boro rok Bureau Report Chini Khorang